Presentamos los hechos más destacados en ProColombia durante la primera semana de octubre. Participamos en el foro Invierta en la Mujer Rural, organizado por la Corporación Colombia Internacional. Expusimos nuestro trabajo para la creación y desarrollo de oportunidades de internacionalización para los proyectos de mujeres rurales. A propósito de Colombia Nature Travel Mart 2023, organizamos un nuevo viaje de prensa. Llevamos a periodistas de Estados Unidos, Canadá, Alemania y Brasil a municipios de Antioquia y Chocó. La agenda estuvo enfocada en el turismo de naturaleza. Recibimos en nuestras oficinas a la embajadora de Panamá en Colombia, Liliana Fernández. Sostuvimos un productivo encuentro en el que evaluamos alternativas de cooperación para fortalecer relaciones de negocios entre ambos países. Realizamos una rueda de negocios en el contexto de la Feria Belleza y Salud 2023. Convocamos a empresarios del sector de 11 países que se reunieron con más de 60 empresarios de diferentes regiones. Conectamos la oferta de valor de los territorios con empresarios del mundo. Participamos en Fruit Attraction Madrid, feria que reunió a cerca de 90.000 potenciales consumidores de 135 países. Acompañamos a 9 compañías exportadoras de diferentes regiones del país. Además, una misión de 20 empresas productoras de Antioquia viajó a España a una misión de aprendizaje. Participamos en Top Reza, una de las ferias turísticas más importantes del mundo. Con nuestro stand país, acompañamos una misión de 5 empresarios colombianos que se reunieron con compañías de diferentes partes del mundo. Junto a 18 empresarios colombianos estuvimos en FIT, la Feria Internacional de Turismo de América Latina en Buenos Aires. Atendimos reuniones con empresarios internacionales interesados en la oferta de Colombia como un destino sostenible y de calidad. Acompañamos al ministro Germán Umaña al foro Corea-Colombia, cooperación sustancial con miras al futuro. Abordamos temas como la promoción de la industria naval y la descarbonización con enfoque en hidrógeno.